pasahathon tintin marangkup tu tulang ni pangoli dohot pinggan panganan. Tu horong ni sude hulahula dohot tulang. Santabi ma di joloan na marlas ni roha. Di hamu na hupasangapi hami, keluarga besar Raja Tampubolon. Dison jongkon do hami keluarga besar Raja Banjarnahor. Rap dohot amangborunta Raja Hutapea. I ma tutu Raja Tampubolon, borunta, namboru nami, naung gabe parumaen ni Raja Hutapea. Didok natuatua, tong do inna lubang nang pe lungkung birere, tong do inna lubang di alam bere. Alani amang Raja Tampubolon, di tali andorung, bontar do bontangan, nang pe ndang pulik margata, anggo sadari on gabe ho. Alani i amang Raja Tampubolon, hujalo hami do angka na uli sian amangborunta Raja Hutapea, i ma tanggotanggo na jagar dohot aek sitiotio. Asa tanggo ma tutu parpamilion di hita. Tio angka dalan na naeng tabolus. Anggiat ma bereta on, boruta on, anak ma inna berpanungkunan, boru na gabe parbaloan, anak na marhahamaranggi jala boru na marhahamaranggi. Alani i amang Raja Tampubolon, adong do hujalo dison songon sinamot ni borunta. Molo tung songon dia pe on amang, gok ma roha. Tatangiangkon ma angka inantonta on, asa jumpang na di uluan, dapot na di jalahan, marbulung tu ginjang, marurat ma i tu toru. Molo ro tu hutamuna on raja nami, etong hamu ma on boru sian Sidomuran. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma di jolo. Molo tung songon on pe na boi hupasahat, asa sititi ma sitompaan, golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe on amang Raja Tampubolon, Amanta Debata ma na mangurupi pasu-pasuna. Pasahat ma inang, boru Pangaribuan. Berarti abang ma komandan di mana? Beda. Kepala dinas na. Oh. Olo, di mana komandan? Nah, di mana tuh? Jadi, mauliate ma di hamu anggi parhundul nami raja i Marbun Banjarnahor. Tangkas do uli jala denggan do parsaoranta di partingkian on, tangkas di las ni rohanta. I ma naung sisada boru hita di partingkian on, di na mangadophon raja ni pamoruonta Raja Hutapea. Toho pe antong songon nidok ni natuatua, hot pe jabu i hot margulang-gulang, manang sian dia pe antong bere mangalap boru, sai na hot do i antong boru ni tulang. Asa on pe di hamu anggi parhundul nami, tangkas do tong dipasahat hamuna songon angka na uli na denggan marhitehite angka silas ni roha, i ma jambar na gok songon tanggotanggo na bolon. Asa pangidoan tu Amanta na martua Debata tu angka tingki na mangihut, sai tanggo ma tong di hita di angka na marsaut bulan, di angka na laho mangadophon raja ni pamoruonta Raja Hutapea. Jala laos tangkas do dipasahat hamu songon tuak tangkas. Dohonon nami songon nidok ni natuatua, tangkas i na uli Purba, tangkas i tuak pola, tangkas i tong na maduma, tumangkasan ma tong hita di na mamora. Raja ni anggi parhundul, tangkas uli jala denggan do dijalo hamuna sinamot ni borunta i sian raja ni pamoruonta Raja Hutapea. Tangkas do tong na paboa on na sisada boru hita di partingkian on, dipasahat hamu do parsaoran nami marhitehite jambar tintin marangkup. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parsaoranta. Anggiat antong sisada tangiang hita tu joloan ni ari on, jumpang na niluluan, dapot na nijalahan. Jumpang songon nidok ni natuatua, bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Nunga hujalo hami antong jambar tintin marangkup, dohonon ma antong hata pasupasuna. Asa tubuan lalang, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma i antong borunta i dohot berenta i, dongan nasida ma i antong saur matua. Mauliate ma di Tuhanta, huhalashon hami ma i, jala huparsaulihon hami ma i di bagasan las ni roha. Horas ma jala gabe. Horas.